m'avait appris à détester les chasseurs. Comme si le monde pouvait se découper entre monstres et innocents. Silence. Puis un jour, j'ai marché plus loin que mes certitudes. La forêt respirait comme une vieille mémoire, un mélange de mousse, de rouille et de brouillard. Les arbres semblaient vivants sous la pluie froide, comme si le réel m'attendait dans le noir. J'entendais des chiens très loin dans les collines, des voix humaines perdues dans les épines, et mon cœur cognait contre mes anciennes phrases, celles qu'on répète sans regarder les traces. On m'avait dit, ils aiment tuer. Alors pourquoi ce vieux baisse les yeux devant le cerf? Pourquoi ses mains tremblent au bord de la lumière? Pourquoi son chien dort contre ses bottes boueuses, comme un frère fatigué sous les branches pluvieuses? Je traverse des villages rongés par le silence, des fermes abandonnées pleines d'absence, des champs mangés lentement par les ronces, des hommes usés par des guerres de réponse. À la ville on juge derrière des écrans blancs, ici l'hiver décide encore des vivants. Le réel sans la terre, la sueur et le froid, pas les slogans propres qu'on répète sans voir. J'ai vu des pays compter les naissances, mesurer la faim, prévoir les souffrances, limiter les tirs quand les chiffres s'effondrent, puis rouvrir les forêts quand les équilibres grondent. J'ai vu les hommes suivre les migrations, observer les sols, protéger les saisons, adapter les règles plutôt que les drapeaux, parce que le vivant refuse nos idéaux. Et j'ai vu ailleurs la mort devenir commerce, des trophées géants sous des lumières perverses, des animaux vendus comme des attractions, des hommes ivres confondre vie et domination. Le vivant n'a jamais choisi nos camps, il dévore, il protège en même temps. Dans la forêt, personne n'est innocent, même les loups tremblent parfois devant le vent. Le vivant n'a jamais parlé comme nous, il saigne, il régule, il devient fou. Et moi j'avance au milieu des fantômes, cherchant encore où finit l'homme. Un chevreuil mourir dans un fossé, le ventre ouvert mais le regard apaisé. Pas de caméra, pas de morale facile, juste le froid qui choisit ses équilibres fragiles. Plus loin je croise des types pathétiques, le rire lourd, le regard mécanique. Même la forêt semblait vouloir les fuir, comme si le vivant refusait leur désir. Alors tout se fissure dans ma tête, les réponses deviennent des tempêtes, parce que le monde refuse les cases simples et que le réel écrase les symboles. Tu voulais un monde sans violence. Alors pourquoi les racines étouffent-elles la lumière? Pourquoi les loups mangent-ils les faibles? Pourquoi certaines forêts meurent quand plus rien ne chasse? Pourquoi l'homme croit-il pouvoir sortir du vivant? Genoux dans la terre humide, le ciel tourne comme une mémoire liquide. Et soudain je comprends sans comprendre vraiment que le vivant dépasse nos jugements, que certains chassent par orgueil et d'autres pour préserver quelque chose, que certains aiment la mort et d'autres portent son poids comme une
crois. Je vois ma mère dans le vent des sapins, ses peurs, ses colères, ses instincts humains. Je vois aussi ces hommes fatigués que le temps commence déjà à effacer. Et moi au milieu, comme un enfant devenu vieux, cherchant une vérité plus grande que les guerres fabriquées entre nous. Le vivant n'a jamais choisi nos camps. Il dévore, il protège en même temps. Dans la forêt, personne n'est innocent. Même les loups tremblent parfois devant le vent. Le vivant n'a jamais parlé comme nous. Il saigne, il régule, il devient fou. Et moi j'avance au milieu des fantômes, cherchant encore où finit l'homme. Peut-être qu'être adulte, c'est accepter que le réel ne nous appartienne pas.